Msye, madanm, manmzel, bonswar e byenveni pour bilten pour sa Vandredi le 26 Septanm 2025. Parey labitid, nou konmans bilten avek bann pwen prensipal. Dan bilten tanto, senk kandida eleksyon prezidansyel in eksprim konsern lo kredibilite prosedir eleksyon ki'n konmanse depi yer. 83 dan 136 voter lo Silhouette in vote ozordi lazournen. Biro Komisyon Eleksyon in konmans triy bann lanvlop dan ki i annan papye vote bann dimoun ki'n vote yer ek ozordi kot bann stasyon vote spesyal. Senk kandida ki pe partisip dan eleksyon prezidansyel in eksprim zot konsern lo sa sitiasyon ki ti leve yer kot stasyon vote spesyal English River, kot in annan alegasyon konmkwa en voter ti ganny en papye vote ki ti'n deza fini tik, e lo sa papye ti annan stanp Komisyon Eleksyon. Sa senk kandida i Dokter Patrick Herminie, Alain St Ange, Marco Francis, Ralph Volcere ek Charles de Clarisse. Zot ti zwenn Maison du Peuple bomaten pour en konferans lapres. I annan plizyer keksoz ki nou, nou krwar i pe met an koz nou prosesis elektoral ki pou evantyelman kestyonn kredibilite sa eleksyon. Yer i annan plizyer lensidans dan stasyon spesyal English River ki nou senpleman krwar i pa akseptab. Premyerman, i annan en papye dimoun in gannyen pour li al vote, e sa papye ti'n fini tik pour Msye Wavel Ramkalawan. So, i montre ou ki annan en zes par la, ki mannyer dimoun in ganny akse ek sa papye, ki kalite keksoz zot pe servi pour ki souden papye dan lanmen voter i war tik Msye Wavel Ramkalawan lo la, nou, nou pa krwar i en koensidans. Pour nou, i konsern nou, akoz sa ti ganny alerte a 8h35 bomaten. Me selman only 4h35 ki biro eleksyon ti deside pour zot enform bann lapolis ek bann lezot dimoun, only in the afternoon. E pour nou, sa ti en konsern, akoz ler sa ti'n ganny raise at 8h35 bomaten, nou ti pou ekspekte ki the whole Lasanm i ganny fermen e an investigation ganny fer at that time. Nou pa konnen akoz ti annan en lespas tou sa bann letan. So nou pa konnen si ti annan lezot pre-sign ballot paper ki'n ganny pase, akoz nou'n war ki ti annan en gro numbers of voters ki'n ganny vote, nou'n war osi ti annan dimoun ki pa ti lo lalis pour al vote, in al vote osi lo sa zour. So nou osi, nou konsernen osi ki biro eleksyon in silent lo la. Zot pa ankor arive pour donn azour lepep Seselwa e nou parti politik ki pe arive. E sirtou dan sa letan eleksyon, nou ti ekspekte communication sipoze enportan. E lo sa ballot paper ki'n ganny pre-sign, don't forget, i annan en stamp ki'n ganny mete lo la. So, i montre nou ki sa tik ki'n ganny fer Sesel. Savedir i annan dimoun ki'n stamp sa dokiman. Ou konpran? So, i pa en keksoz ki'n ganny fer overseas. Savedir i fer nou en cast doubt of the whole voting process yesterday, si i credible or not credible. Mon pe koz prensipalman konman en Seselwa. Nou tou nou ti a kontan war alafen Sanmdi swar, Dimans granmaten, ki sa eleksyon i ganny declared free and fair. Malerezman, deza nou'n konmans premye zour avek en bann anomali. En keksoz koumsa ek sa magnitid, sa dimoun ki'n donn sa papye, ozordi i devret war li kot santral lapolis, pe reponn kestyon, pour nou kapab, pour li devwale kot i sorti, akoz sa i la, ki mannyer li'n met sa stamp lo la. Akoz si parmi sa de, trwa premye dimoun ki'n donnen, tou le trwa devret laba ozordi pe reponn kestyon. Nou pa kapab antre dan Sanmdi, kot main election day, san vreman konnen ki mannyer sa i ete. Mon krwar Sesel an antye ozordi pe rod sa repons. Sa i pa donn en bon demokrasi pour nou sistenm, i pa donn en bon transparans pour sa peryod eleksyon ki pe arive. Mwan, mon santi ki Electoral Commission, zot pa pe transparan. In ariv sa lensidan ki'n vin dan latansyon piblik, i zot devwar pour zot vin anmenn klarite. I pa nou, konman kandida, ki bezwen al rod lenformasyon avek zot. I zot konman sa letablisman, sa lorganizasyon ki pe organiz e responsab pour annan en eleksyon ki zis e transparan, pour zot anmenn klarite pour lepep Seselwa. Mwan, mon konsern se sel dimoun ki pa pe koz lo la, se Electoral Commission, zot pe reste totalman silans lo sa size, e sa ki fer, parey Marco in dir, i donn room pour spekilasyon. E zot, zot devret sorti vini, vin eksplik sa avan the main day of voting i vini, pour zot kapab met dimoun alez, pour dir napa okenn gran trik, gran kolizyon ki pe arive. Sa i telman enportan pour sa eleksyon ki pe vini. Pour reste trankil la, avek sa lensidan ki'n arive, i vreman pa en opsyon. E dan en kominike ki in fer sorti, Komisyon Eleksyon in konfirmen ki ti annan en lensidan yer kot stasyon vote spesyal English River, kot i dir en voter ti resevwar en lanvlop ki ti annan en papye vote ki ti'n deza annan en mark lo la. Komisyon Eleksyon i dir ki ti ganny sa lenformasyon, ler i ti ganny sa lenformasyon, pardon, i ti refer sa ka avek lapolis e komisyon li osi pe fer son prop lanket e ki pe esper rezilta sa lanket avan ki i fer okenn komanter spesifik lo sa lensidan. E dan sa kominike, Komisyon Eleksyon in reafirm son langazman pour fer ki eleksyon i lib, zis e kredib anliny avek lalwa. Komisyon Eleksyon i dir ki tou konsern ki ariv kot zot, zot pran li o serye e ki aksyon neseser i ganny pran pour sofgard lentegrite prosesis elektoral. I osi annan lezot lensidan konsernan deroulman eleksyon yer ki sa senk kandida in eksprim konsern lo la. Nou bann polling agent in raport ek nou ki ti annan en maneuver of political maneuver by kot polling station yer, e sirtou kot lasal nimero 3, kot English River. Lo lasal nimero 3, nou annan portre osi, ki mon kapab ver, ki bann ballot paper ki ti pe ganny locked and sealed, bann ballot paper pa ti pe ganny fermen properly. So basically, in en format pour ferm sa, kot personn pa kapab maneuver pour met keksoz ladan. Me selman zot in seal, be ballot paper, en dimoun ti kapab zis redwir, anvoy dokiman ladan. Lot keksoz osi ki nou'n encounter yer, ti annan bann enstans kot bann ballot paper ti ganny kite zis dan prezans lapolis, ti napa election officers ki ti la prezan, sirtou ler ti pe ganny escorted from room number 3 to go to room number 1. Sa ti napa escort bann obzervater parti politik, e ti napa obzervater biro eleksyon, ti zis police officers. Savedir, montre nou ti annan en room. Osi, ti annan en lensidan dan room number 3, kot lasal. Nou ti napa obzervater laba, me selman US ti annan obzervater laba, e zot ti ganny demande pour sorti dan lasal, e lasal ti ganny fermen. Sel dimoun ki ti dan lasal, ti annan bann obzervater eleksyon, plus en reprezantan LDS ki ti reste dan lasal. Lot landrwa kot nou ti annan en konsern, se dan North East Point Polling Station. Laba ou annan 83 dimoun ki sipoze vote, selman zis 74 ki ti vote. E ler nou'n vizite, nou'n ganny enformen osi ki at the day, ti annan en dokter ki ti pe sertifye dimoun ki unfit pour vote on the day itself. E sa, the process pour unfit, mon pa krwar ti ganny fer, i kapab ganny fer on the same day. Yer, ti annan osi en realokasyon of bann papye vote pour anmenn Larivyer Anglez. OK? Akoz ti annan 30 dimoun, aparaman, ki ti'n debarke lo en bato, ki ti'n vin vote, me selman ki'n ganny dir ale. Rezon se akoz yer se bann dimoun ki travay dan servis esansyel ki ti annan lotorizasyon pour vin vote. Sa i montre pour dir sa 30 dimoun ki'n vini, zot pa'n ganny sans vote. E i kler pour dir swa zot menm, ouswa landrwa ki zot in travay pa'n fer le neseser pour anrezistre zot pour vote. Me selman apre nou, nou'n ganny telefonnen, nou'n ganny dir si nou kapab vin kot biro eleksyon pli vit posib, akoz zot pe al fer realokasyon en kantite papye vot pour al kot Larivyer Anglez, akoz sa lensidan in arive. Ki mwan mon'n ale personnelman. Kwa ki mon war drol, si zot in fer sa 30 dimoun ale, savedir zot pe swiv zot lalwa ki si ou pa'n anrezistre pour ou kapab vote, then ou pa sipoze vin vote. Savedir ou bezwen fer en lot opsyon, swa pour ou vote Sanmdi, parey tou dimoun i vote Sanmdi. Me selman apre zot repran en lot desizyon pour dir non, nou pou anmenn papye an plis Larivyer Anglez. Akoz sa lensidan in arive, ki en pe kontradwir kanmarad la dan sa fason fer. E nou ti eskort sa papye sorti kot stasyon vote avek lapolis ziska Larivière Anglaise. Me en lot keksoz, nou, nou'n ganny dir pour tourn kot biro eleksyon 6 er diswar pour zisteman refer konsolide bann papye prezan ki ti'n ganny donnen midi edmi. Mwan, mon'n ariv laba 6 er. Mon'n asize, mon'n antre dan lasal. Me apre mon'n ganny dir, non, sorti, akoz nou pa ankor pare. La nou pe fer bann lezot travay, apre nou ava kriy zot. So, sa osi i fer lev kestyon. So, ki kalite travay ki Electoral Commission i bezwen fer an term rekonsilyasyon, ki napa okenn personn ki pe obzerve? Sa i pa normal. Zot in dir mwan vini 6 er, mon'n vini 6 er. Me zot dir mwan, sa i travay entern ki zot bezwen fer. Be savedir i annan travay entern ki ganny fer ki napa sirveyans? Sa osi i poz en lot kestyon. Nou'n annan bann lenstans, Remand Center, 26 remandees pa'n al vote, ankor akoz zot pa'n ganny posibilite, zot pa'n ganny sans pour zot al anrezistre. Ou kit en boug 3 an la andan dan remand, en first time voter, ki mannyer pa'n anrezistre si ou pa vin kot li? Sa bann kandida in osi partaz zot pwennvi lo akse ki gouvernman in annan avek medya nasyonal, zour ki eleksyon pe fer, pour adres sa size taks ki'n lo medya sosyal sa bann dernyen zour e osi proze Assomption. Mwan, mon konsern i plito baze lo konsep cooling off period. I kler ki pandan sa cooling off period, bann vyolasyon in ganny fer, sirtou par parti o pouvwar, the ruling party. E malerezman, SBC in donn zot loportinite pour zot carry out sa bann violation. Legzanp se, nou konnen pour dir sa zafer taks Assomption ti size kontansye pandan sa kanpanny eleksyon. Me ki zot in fer? Zot in allowed parti o pouvwar, son kandida vini, get involved e vin fer bann komanter lo zisteman sa bann issue. SBC ti devret dir li nou a broadcast anything apre eleksyon. E sa i montre en gross violation of the rules, okay, of cooling off period. Mwan, personnelman, dan deba prezidansyel, mon ti adres de keksoz. Enn, sete Assomption. Dezyenm, sete sa taks ki'n ariv lo nou. Letan donnen a Afif pour li sey counteract son lalwa taks, ki son Minis Finans ti vin asir Sesel. Ou a donn li sa lavey en eleksyon. Msye Wavel Ramkalawan ti ganny envite en deba kot i ti kapab personnelman klarifye son pozisyon lo Assomption e klarifye son pozisyon lo taks. Son VP osi ti annan en deba kot i ti ganny envite pour li kapab klarifye egzakteman sa bann keksoz ki'n vin dir yer. I ti annan letan. Li osi in deside pa vini. I pa normal ki zot, zot servi medya dan en cooling off period e dan letan eleksyon pour zot kontinyen pous zot propagann, si mon kapab servi. Lo son kote, SBC i dir ki i pran sa bann konplent o serye, an liny avek son langazman pour mentenir balans e enparsyalite dan son bann reportaz. SBC i dir i kouver diferan size ki tous tou kous popilasyon e donn zot loportinite pour eksprim zot lo bann topik ki annan lentere e lenportans nasyonal, an kontan bann size politik. E ki sa i form parti son manda pour enform piblik e pour reflekte sa diverzans lopinyon ki egziste dan pei. 83 dan 136 voter lo Silhouette in vote ozordi lazournen. Bann dimoun ki'n vote i bann travayer Lakonpannyen Devlopman, IDC, serten travayer lotel e travayer Ile du Nord. Serten bann zofisye Komisyon Eleksyon in osi kapab vote lefet ki zot non ti lo lalis. Egzakteman 1 er apremidi, laport Sant Kominoter Silhouette, landrwa kot eleksyon prezidansyel e parlmanter ti pe deroule, ti fermen. Le de bwat in ganny sele avek kadna e serten parti politik ti osi met zot tag avek barcode parey ki zofisye Komisyon Eleksyon ti'n mete. Ver 11 er 45 bomaten, responsab stasyon vote Silhouette, Justin Mathiot, i dir ki depi ki zot in ouver stasyon 9 er bomaten, anviron 60 dimoun ti'n fini vote. Tout an prenon kont fason travay lo zil, bann dimoun ti en pe rafale. Eski zot pe gannyen bann dimoun ki pe vini, ki zot non pa lo lalis, ouswa ki zot vini, kekfwa zot osi zot pa'n anrezistre? E nou ganny en sitiasyon ki en garson vini, i pa'n kapab vote akoz son non pa lo lalis. E mon kestyonn li, i dir i fek vin isi Silhouette dan en mwan. So, mon krwar bann anplwayer i merit konnen pour dir en dimoun ki vin lo zil, e la i annan eleksyon, i merit kapab anrezistre zot. Akoz mon krwar, eski dan last 2 weeks avan eleksyon, Komisyon Eleksyon in demann bann dimoun pour update zot lalis. E malerezman, mon dir, i pa pou kapab akoz i pa lo lalis, akoz ou konpran, sa stasyon i pa en open station, i en closed station. So, savedir fodre ou non lo lalis, akoz si arive les tou dimoun vote ki vini an deor, nou pou war nou pou annan papye, apre annan dimoun ki sipoze vote, pa ganny, napa papye pour zot vote. So, mon dir li, be, si kapab vote, al vot Mahé, akoz napa lot opsyon. Prezan kot sa stasyon lo Silhouette, ti zofisye lapolis, reprezantan bann parti politik, obzervater lokal e etranze. An deor stasyon, lavi zil ti parey toulezour, kot Setaki ti dan son lokipasyon e bann etranze ki pe pas zot vakans ti pe balade lo zot bisiklet. Responsab zil, Jean-Marc Bacchus, i dir ki zot in fer bon preparasyon pour eleksyon. Tou keksoz i mars ase byen, kominikasyon osi avek head office, avek bann partners ki nou annan isi, avek delegasyon. Tou keksoz ti'n pare, actually, nou kapab dir. Parey ou konnen, parey ou menm ou'n nonmen, annan bann dimoun North Island, ti vin en 18 pax ki'n vini bomaten, zot in vote trankil, e konman zot in fini vote, deswit zot in sorti lo zil. Sa i zis pour kit eleksyon li menm dan laform an ord. E tou bann dimoun lo zil, zot in byen ganny enformen ki bann prosedir ki nou fodre fer, kwa ki nou pa fodre pa fer. Stasyon ti fermen 1 er e bwat in desann Mahé, kot i pou ganny garde anba ot sekirite. Apard Silhouette, dimoun lo Coëtivy, Île Plate, Desroches ek Alphonse in osi vote ozordi. Lo Desroches, 76 dimoun in vote dan kantin kot lotel. Alphonse, 33 voter ti egzers zot drwa kot lasal devan kot larantre lotel lo sa zil. Responsab sa de stasyon, Charles Loiseau, in dir ki vote in al byen lo sa de zil, apard enn de dimoun ki zot non pa ti lo rezis ki pa ti kapab vote. Biro Komisyon Eleksyon in konmans tri lanvlop dan ki i annan papye vote bann dimoun ki'n vote yer ek ozordi kot bann stasyon vote spesyal. Sa legzersis pe fer kot biro santral Komisyon Eleksyon Mont Fleuri e i en prosesis tre detaye kot reprezantan bann parti politik e kandida endepandan i verifye bann mark sekirite lo bann bwat e sak vote. Bann obzervater lokal i osi prezan. Lanvlop i tire dan bwat e sak vote e mete dan en resipyan pour bann diferan distrik. Sa bann lanvlop pou ouver demen e konte ansanm avek larestan papye vote. Sa prosesis i ankor pe kontinyen an se moman e zot kapab swiv li an direk lo SBC 3. Pli gran mazorite voter lo Mahé, Praslin ek La Digue pe al vote demen dan eleksyon prezidansyel e eleksyon pour bann manm Lasanble Nasyonal. Bann stasyon vote i ouver 7 er bomaten e pou ferm 7 er diswar. Nou kontinyen nou bilten. De lekor, enn ki'n dekonpoze, in ganny dekouver ozordi. Lekor en zennonm ti dan en kapros lo lans Ferryland e se en zofisye lapolis tourizm ki ti dekouver sa lekor bomaten. E lekor en zonm ki'n dekonpoze ti dan en lakaz Loniol. Lapolis ti ganny sa lenformasyon lo toulede ka ver 10 er bomaten ozordi. Lapolis pe fer lanket dan trwa lanmor ki'n raporte ozordi. Dan trwazyenm ka, lapolis pe esper rezilta letopsi pour etabli sirkonstans otour lanmor en zonm 67 an avek nasyonalite Espanyol ki'n arive ozordi bomaten lo zil Grande Sœur. Dapre rapor inisyal ki lapolis in ranmase, sa zonm ki ti akonpannyen avek lezot son bann koleg, zot ti'n fek ariv lo zil Grande Sœur abor en bato ekskirsyon, kot zot ti pe prepare pour al snorkeling, o moman kot enn son bann koleg ti apersevwar li pa pe reazir. I ti pli tar ganny sertifye mor par dokter kot lopital St Mary's La Digue. Servis prizon in konfirm lanmor en prizonnyen kot prizon Montagne Posée dan sa ki sispekte i en ka swisid. Sa lensidan in arive ozordi. Malgre zefor rapid par staff prizon ek lekip medikal, sa prizonnyen pa ti kapab ganny sove. Komisyoner prizon, Jeannette Georges, in eksprim kondoleans avek fanmir ek pros sa prizonnyen, an dizan ki servis prizon i vreman sagren par sa ki'n arive. Par konsekans, servis prizon i dir ki pe revwar bann prosedir e ranforsi son progranm sistenm sipor, an kontan konsey lasante mantal pour bann prizonnyen. Servis prizon in dir ki byennet ek dinyite bann ki an detansyon i reste en priyorite. En lanket konplet pe komanse an kolaborasyon avek lapolis. Servis prizon in dir ki lidantite sa prizonnyen pa ankor pibliye par respe pour lafanmir. E dan en lot nouvel konsernan eleksyon, i ver 8h15 la aswar ki tou bann dokiman pour eleksyon in ariv lo zil La Digue, landrwa ki bann zabitan Zil Pros i vote. Zofisye ansarz stasyon Zil Pros ek son lekip in al sers bann dokiman ki enkli bwat vote, papye vote, lank, izolwar e tou lezot, Mahé e in vin avek lo zil. Zot in vin dan bato Quatre Roses, eskorte par bato gard lakot Thorpe. Tou sa bann dokiman pou ganny sekirize kot kordgard La Digue pandan lannwit e demen granmaten, avan ki eleksyon i komanse, le neseser ava ganny fer pour vin pran sa bann dokiman. Tar dan apremidi, ver 5h30, ti annan serten preparasyon ki ti'n ganny fer kot lekol primer La Digue, ki stasyon vote pour Zil Pros, me i annan ankor travay preparasyon pour fer. Dan nouvel sports, dan foutbol, Foresters i sorti partisip dan konpetisyon Konfederasyon CAF, kot la zot in perdi zot match lo aggregate, lo skor 4 lo 1 kont lekip 15 de Agosto. Toudmenm, i pa'n en mal performans lo par sa lekip baze Mont Fleuri, ki ti ranport zot match premye leg 1 lo 0. Le 16 Septanm, Foresters ti fer viktwar 1 a 0 kont 15 de Agosto, en lekip ki pa pe mal debrouye dan premye divizyon Guinée Équatoriale. Foresters ti osi deside pour zwe zot match ale osi laba, parski Stad Linite pa ankor ganny aprouve pour tel nivo match, e Maurice i osi pa en lavantaz pour nou, parski laba osi pa Sesel. E la match ale ti zwe 5 zour apre premye match, me malerezman lekip Foresters pa ti arive sirmont sa lobstak. E la zot perdi sa match 4-0, savedir 4-1 lo aggregate. Harold Waro, lantrener Foresters, i dir nou ki keksoz pa ti pe mars dan zot faver laba pandan zot sezour. Mon le dir, nou pas dan en kantite difikilte. Napa nanryen ki'n fasil pour nou, nou ti konnen Lafrik i difisil, nou ti konnen nou bezwen adapte. Me selman letan bann la pe zwe, pe koup pour manze, donn ou rasyon, ler zanmen zot in respekte pour al train, zot met ou dan laplenn ki annan kantite trou. Konmsi zot war, zot pe met ou dan difikilte, met ou dan kondisyon kot ou pa pou kapab reste ansanm pour kapab fer performans lo dezyenm leg. Premye leg an zeneral ti bon premye leg, nou ti'n byen organiz nou. Teknikman, marmay ti alaoter, taktikman nou ti byen, fizikman nou ti ladan. Posibilite nou ti kapab win sa game par en pli gran skor, akoz nou'n ganny kat sans enn kont enn, nou bann atakan kont goalkeeper Augusto. Malerezman, en pe move finishing lo nou par, oubyen lot kote se sa goalkeeper Augusto, se en bon goalkeeper. Nou'n aprann li dezyenm goalkeeper Gabonais, national team. In fer kat duel enn kont enn, in win. Me selman nou kapab skor en gol ek li dan en corner, zoli latet Kazim, en corner Jean-Yves ki leve. E nou kapab tenir li, lo kote dezyenm leg, tenir fer sa viktwar, definitivman ti enportan. Lo kote dezyenm leg, parey mon'n dir ou, apre 5 zour, letan nou ti fek vini, ti 2 zour apre antre dan pei. Kanmenm nou ti annan difikilte, selman nou ti ankor annan tou nou lenerzi, tou nou konsantrasyon ti la. Me apre 5 zour ki nou zwe nou premye match, sa ki zot in fer ek nou vreman difisil. E marmay in ganny tape moralman. Fransman, mon dir ou, e nou nivo match in desann dezyenm leg. Sirtou konsantrasyon, bann gol fasil zot met ek nou, kot nou defanser i lo boul, nou goalkeeper i lo boul, zis zot pe fye lo kanmarad, oponan i pase, i tap boul avan zot. Bann gol pase, sa nivo koumsa pou ganny pini. Foutbol pa zis mont lo laplenn zwe, me pour bouz devan i bezwen annan serten devlopman ki sipoze ganny met an plas pour ankadre bann zwer, sa i dan tou sport. En mesaz en pe for sorti kot lantrener Harold Waro, parski sa i larealite. Si nou pran sport pli serye, sirtou foutbol nou pran pli serye, nou kree bann lenfrastriktir, nou met sa bann zwer dan bann kondisyon konmsi pour dir, be la, foutbol i reste pour bout pour zwe. I ava en step deza. E petet pa fasil, parey ou konnen Forester, kot nou train Mont Fleuri, nou deza laplenn deza pa bon, zis pour dir nou pe train. E nou annan sel landrwa kot nou servi turf, AstroTurf pa pour nou, pour federasyon, tou tim i vin laba. Posibilite dan week, dan semenn ou ganny senk fwa training, oubyen ou pa ganny ditou, akoz i plen. Sa i bann premye keksoz nou deza travay lo la, apre nou ava kapab anmas sa bann marmay, fer zot konpran ki valer sport, valer foutbol, i kapab sanz ou lavi, akoz i pa en kestyon gannyen, perdi dan foutbol. Ou aranz ou konman imen, ou vin en pli bon dimoun, ou ganny disiplin. E sa disiplin ki nou set dan foutbol, i menm disiplin ki ou pou swiv dan lavi toulezour. Menm si nou'n perdi 4-1 lo aggregate, me viktwar 1-0 premye leg devan piblik Gine Ekwatoryal, sa i en moman istorik pour lekip Foresters. E Côte d'Or in fer zot larive dan pei ozordi apremidi, apre sorti zwe de match premye round dan konpetisyon CAF Champions League. Côte d'Or, ki ti zwe zot premye match le 16 sa mwan, in perdi lo aggregate lo skor 5 gol lo 1 kont lekip sorti Côte d'Ivoire, Stade d'Abidjan. Côte d'Or ti zwe zot premye match premye round preliminer dan sa konpetisyon CAF Champions League Maurice kont lekip sorti Côte d'Ivoire, Stade d'Abidjan. La sa lekip Pralinwa ti perdi zot match home 2 lo 0. Lantrener lekip James Barra i dir ki performans lekip ti byen, sirtou dan dezyenm lanmwatye. Dan lansanm nou premye match i pa ti move. Mon krwar premye half nou'n zwe byen ziska apre half time, parey nou'n war. Apre dezyenm half nou'n zwe en kantite pli byen, e menm nou ti annan sans pour nou kapab skor enn ouswa de gol. Bann zwer zot konmans byen zot. Anmezir match i ale, alafen match ki zot perdi en pe konsantrasyon, la zot fer bann fot endividyel ouswa fot lekip. Sanmenm sa ki ou war nou'n ganny sa skor, premye match ti parey, dezyenm match osi parey. Me ankor dezyenm match, nou dezyenm half ti vreman byen, malgre avek 10 zwer tou. Sa sanpyon lig sezon pase ti zwe zot match ale Merkredi dan pei sa lekip Côte d'Ivoire. La ankor zot ti perdi par en diferans de gol, sa fwa si skor ti lir 3 gol lo 1, ki vedir lo aggregate, skor ti fini 5 lo 1. Skorer Côte d'Or ti Malgas Elio ki ti skor atraver en penalti, e i bon note ki sa lekip ti zwe laplipar letan dezyenm lanmwatye sa match avek 10 zwer. Mon krwar bann zwer in adapte, me selman si nou ti ganny, nou ti ariv nou ler ki nou ti sipoze arive, nou ti pou ganny nou en pti pe plis letan pour nou kapab rekipere, pour nou prepare, akoz nou ti sipoze ariv Lendi bomaten, nou ariv Lendi dan tar, nou'n bezwen fer en sesyon, nou ti pou annan de sesyon. Me bann zwer in sey catch up, Mardi nou ti pou annan de sesyon, nou'n bezwen fer zis enn menm ankor, nou pa'n kapab fer sa lot. Me mon krwar bann zwer in donn zot mye, mon krwar mon merit felisit zot pour sa de performans ki zot in fer. Traze pa'n fasil, en, bann zwer, parey mon dir, zot in sakrifye. Ler nou'n al airport, avyon i delay, nou pa ganny manze pa dan nou faver. OK, mon krwar sa bann pti keksoz koumsa ki'n met nou en pti pe an retar. Non, zot annan en pti pe keksoz en pe plis ki nou. Me selman nou, si nou kontinyen travay, mon krwar nou pou arive. E nou pe war pour dir, anmezir nou ale, nou bann skor i konmans diminye. Savedir si nou tou dan foutbol Sesel, nou kontinyen travay, nou kontinyen met sa zefor ansanm, en zour lespwar i la pour nou kapab en klib kalifye dan group. E ler ou pe get performans ou lekip, ou krwar kekfwa si zot ti zwe zot match home isi lo nou later Sesel, ti kapab fer en pli bon rezilta ki sa? Pour mwan, mon krwar wi, en. Akoz sirtou sa match premye leg, si nou ti home, swa Praslin, swa isi Mahé, nou ti pran en lavantaz lo sa bann dimoun. Zwer lekip Cliff Cesar, i dir ki i apresye zefor ki lekip in mete dan zot match. Tou le de match, nou premye half ki nou'n perdi latet, vreman. Apre nou dezyenm half, nou reste konsantre, nou bezwen selman in fini gid nou, a. Selman ou war lekip in improve konpare avek premye match ek dezyenm match. Wi, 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 wi. Konmsi lo dezyenm match, nou war bokou improvement akoz dezyenm match, premye konmanse, kan dezyenm half in konmanse, nou ganny karton rouz, nou zwe 10 zwer, e war bokou, bokou zefor dan lekip. Côte d'Or ti kalifye sa konpetisyon CAF Champions League par ranport tit lig pour sezon 2024-2025. Lantrener lekip i dir ki sa konpetisyon in ed zot en bon pe, kot in fer bann zwer, sirtou bann ki premye fwa i zwe dan en tel konpetisyon parey, ganny serten leksperyans, e sa i ava ed zot vin lager pour tou tit ki annan lo kalandriye sa sezon. Lobzektif lekip se ganny bann lakoup ki federasyon i organize, akoz sa rezon ou dan en lekip foutbol. Ou ganny lakoup. Wi, me nou, nou pou kontinyen travay pandan sa bann letan la, pour nou gete alafen sezon ki lakoup nou kapab gannyen. E vwala, se avek nouvel spor ki nou'n ariv alafen nou bilten pour aswar. Gard zot randevou avek lasal nouvel SBC demen byen bomaten pour bann mizazour lo zour prensipal eleksyon demen, kot nou bann zournalis pou pas kot plizyer stasyon vote. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swet zot en bonn sware.